Croeso chi yma ar fore dydd Gwener i'r Gell. Dwi'n falch iawn bod chi wedi dewis ymuno efo fi. Rwan, ydych chi wedi arfer erbyn efo gwisgo masg pan ydych chi'n mynd allan yn mynd i'r rai sefyllfaoedd? Da ni yma ym Mangor wedi gweld rhai yn gwisgo nhw ers blynyddoedd. Fel arfer myfyrwyr o China dwi'n credu sydd wedi dod, os dwi'n deall yn iawn, o ddinasoedd lle mae llygredd yn broblem go iawn. Ac felly maen nhw'n gwisgo y masgiau gan obeithio bydd rhaid ni'n ffiltro allan y llygredd sydd yn yr awyr. Ond y tro yma, mae'r anogaeth yn dod i ni i ddweud y gwir, mae'n rheol yn tydi, fod yn rhaid i ni i gwisgo nhw mewn rhai sefyllfaoedd fel siopeg yn y blaen. Nid mwyn amddiffyn yn hunain, ond mwyn amddiffyn pawb arall, rhag yn bod ni yn ei heintio nhw. Mae'r masg yn cadw'r feirws fedre fod yn y diferion bach o ddŵr da ni'n ei hanadlu allan. Mae'n ei cadw nhw rhag mynd ar led. Oherwydd dyna sut mae'r feirws yn ymledu. Mae rhywun sy'n dioddau yn pasio'r haint ymlaen i eraill trwy anadlu. A dyna pam fod y Llywodraeth yn sôn am trac yn tres i wybod pwy sydd wedi bod mewn cysylltiad â rhai y profwyd i bod wedi dal Covid-19. Y cysylltiad personol hwnnw sydd yn creu y drwg. Ac yn y cyfamser, da ni'n golchi'n dwylo, yn diheintio stafelloedd, yn cadw pellter oddi wrth yn gilydd, ac yn gwisgo masgiau mwyn osgoi dal neu ledu yr afiechyd. Wrth gwrs mae yna fwy nag un ffordd o ddal haint. Ond diolch i'r drefn, mae meddygaeth wedi darganfod y ffordd i drin llawer o afiechydon. Fuodd ar un adeg yn broblem fawr. Dyna'r gofid efo Covid-19, y ceir brechiad yn fuan bydd yn amddiffyn i rhagddo fo. Ond da ni'n gwybod fod canrifoedd wedi mynd heibio. Pan nad oedd triniaeth ar gael i ambell i beth sydd heddiw, diolch yn broblem o gwbl i'r meddygon i fedru trin. Cymrwch chi'r gwahanglwydd. Dyna chi afiechyd i gallu'r i drin yn llwyddiannus iawn erbyn hyn, ond mewn amser a fyd oedd gan unrhyw un oedd yn dioddau ddim dewis ond hunan yn ysu, a rhybuddio pawb oedd yn dod yn agos atyn nhw i gadw draw. Felly yn y Beibl fe ddown ni ar draws rhai yn gorfod byw ar wahân i bawb arall ac nid am ryw bythefnos ond am oes. Oherwydd nad oedd pobl am gyffwrdd ac unrhyw beth oedd yn gysylltiedig â'r claf rhag iddyn nhw gael eu heintio. Ond wedyn, da ni'n clywed hanes am un gwahanglwydd yn dod at Iesu. A hwnnw'n ei gyffwrdd. Ac yn edrych nag Iesu'n cael ei heintio, fe gafodd y claf i iachau. Da ni'n darllen yn Efengil Mathew, dyma ddyn gwahanglwyfus yn dod ato ac yn syrthio i flaen a dweud, Syr, os mynnu, gellir fy nglanhau. Estynodd Iesu i law a chyffwrdd ag ef gan ddweud, rwyf yn mynnu, glanhau'r di, ac ar unwaith glanhawyd ei wahanglwyf. Yn wir, nid afiechydon wedi creu trwy gyffyrddiad yn unig oedd yn ffoi oddi wrth hwn. Fe roddwyd golwg i'r deillion, clyw i'r byddariad, tafod i'r myd, a nerth i gerdded i'r cloff a rhai wedi parlysu. Dyna'r effaith roedd yr un y doedd popeth i fod drwyddo yn ei gael ar y byd syrthiedig hwn. Roedd yn troi effaith y cwymp yn ôl ar ei ben ei hun rywsut, a iachad a chyflawnder yn dod. Ond oedd Iesu am wneud mwy na jyst rhoi iechyd corff i bobl yn doedd. Chi'n cofio hanes y dyn yna gafodd ei ollwng drwy'r to am ei fod o wedi barlysu, a'i ffrindiau methu ffeindio ffordd arall i ddod at Iesu. Peth cyntaf ddydodd y gwaredwr wrth hwn oedd, fy mab, mae ddeuwyd dy bechodau. A roedd fod hynny wedi digwydd oedd iachad corfforol wedyn. Roedd concern Iesu am ddioddefaint hwn oherwydd ei afiechyd yn sicr, ond roedd ganddo fo concern mwy. Roedd fod na afiechyd dyfnach na'i barlus yn ei blagio. Fel y dydes i, mae mwy nag un ffordd o ddal haint.
Nid trwy gyffwrdd rhywun y cafodd hwn i barlysu mae'n debyg, da ni'n gwybod yn iawn sut ddigwyddodd, beth oedd y rheswm dros ei salwch. Ond da ni'n gwybod fod yna rai clefydau sy'n cael eu hetifeddu trwy'r gynynau. A dyna oedd yn wir am bechod y dyn yma. Fel pob un ohono ni, fe anwyd hwn o hil a dda, ac wrth ryfel yn erbyn yn crewr yn gwaed ni. Ie, gall bod yng nghwmni rhai sy'n cyflawni rhai pechod arbennig yn denu ni yr un beia, ond mewn gwirionedd, da ni'n gorfod dysgu pechu. Da ni wedi etifeddu'n atur sy'n ei gwneud hi'n hawdd i ni fod yn hunanol, yn falch, yn ddibris o eraill ac yn ddibris o Dduw. Mae Pedr yn sôn am yr ymarweddiad ofer a etifeddwyd gennych. Ond fe ddoth Iesu'n prynu ni oddi wrth hwn. A gwaed gwerthfawr un oedd fel oen di-fai a di-nam sef Crist. I ar y groes oedd Iesu yn aberthu hun fel yn bod ni'n gallu cael yn di-heintio, fel o'n bod ni'n gallu bod yn rhydd o gondemniad yn pechod. Ac na tydi'r gwaredwr ddim yma'n gorfforol i'n cyffwrdd a rhoi ni sicrwydd o'r maddeuant ar iechad hwnnw. Mae o a'r tad wedi anfon yr ysbryd glân i'n cyffwrdd yn calonnau. Gallwn ni glywed yr un geiriau'n cael eu sibrwd i ni yn calonnau. Fy mab, fy merch, maddeuwyd i ti dy bechodau. Yn wir, dyma'r unig amddiffyniad a'r unig feddyginiaeth i'n cyflwr ni heddiw. Does dim masg arall i'n iachau ni, dim sebon arall i olchi yn calonnau. A dyna pam bod angen deud wrth eraill y newyddion am y groes, a cyhoeddi hwn fel newyddion da o lawenydd mawr i'r byd sydd ar goll. Byddwch chi'n gwisgo masg heddiw? Gobeithio'n wir y cewch eich cadw rhag Covid-19. Ond cofiwch eich angen am iachad dyfnach. Diolchwch fod Gair o Iennau'n ddigon i'n glanhau, ac os ydych chi wedi derbyn yr iachad hwnnw, yn arhannwch y newyddion bendigedig fod ateb i afiechyd gweithaf dyn i'w gael yn yr arglwydd Iesu. Gadwch chi ni weddio. Iesu, yr enw a ddifan braw, ffyn gofid rhag ei wedd, yn bersain at bechadur daw, mae'n fywyd, iechyd, hedd. Fyddariaid clywch, rhowch iddo nawr, chwyfidion glod yn llu, chwyddeillion dyma'ch meddyg mawr a'r cloffion llemwch wi. Ar Iesu rhoed eich beiau mawr, oen Duw fe farw ei hun. Ei enaid arwys ef i lawr dros enaid pob rhyw ddyn. Arglwydd, helpa ni i fyrsio, i geisio'r iachad sydd yn dod trwy gyffyrddiad yr arglwydd ei hun. Ty'r dysbryd i'n calonnau ni, a iacha ni a newidia ni, gogoniant i denw. Amen. Wel, cofiwch fod croeso i chi ymuno fan ni ar fore Sul yn yn hoedfa y ddaw unwaith eto fydd o ar YouTube fel y Myfyrdod yma. A wedyn wrthos nesaf os fydd yw'n caniatau, mi fyddai yn ôl efo mwy o fyfyrdodau. Pob bendydd.